Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä rɛy ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɔn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi ci thuɔ̱k rɛy wec kä South Sudan. Go̱r ɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ɛmɛ lɛr bia liŋ mi ci thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th in ci wä mɛn daan rɛy wec kä South Sudan. Banɛ mɛn daan cɔl la̱t banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kä bi car bä bi jɛ kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ rɛy wec kä South Sudan ci rɛy nhial cɛ yak, rɛy nhial ɛn ci yak ca lat ɛn ɣöö yäkä kɛ nyuurɛ gua̱a̱th dan jɛn nyuurɛ cuɛ yak. Ca lat ɛn ɣöö thilɛ ram mi ci li̱w thi̱n ci nɛy diaal tin te rɛy ria̱a̱c cikɛ kɛn kɛn diaal rɛy nhial ɛmɔ yäkä kɛ nyuurɛ rɛy wec kä Jonglei State, rɛy wec kä Uror County, Pieri, Kuɛl Dhɔl Payam. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn yäkä thi̱n. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kä kɛn thur in ti̱ti̱, ɛ jɛn thur mɛn dan ɛn ca ka̱n gua̱a̱th dan ɛn yäkä thi̱n. Di yɛn ɛ nɛn gua̱a̱th mɛ macdɛ cɛ wee gäp, kiɛ cɛ tekɛ tuɔl mi di̱i̱t mi cia nɛn. Tuɔl ɛmɔ nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn gua̱a̱th dan ɛn waŋ thi̱n rɛy nhial ɛ nyuurɛ, kiɛ gua̱a̱th dan ɛ pay ɛ nyuur. Nikɛ nyuurɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk, lan nɛy ti kɔn ti la pay lɔni, kiɛ nɛy ti kɔn ti te rɛy ria̱a̱c ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö thil ram mi ci buɔ̱t ciɛ jek, duundɛ ɣöö ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t tiɛɛn ti kɛn kɛ jek ti ca lat ɛn ɣöö ca kɛ naŋ duel wal bä, a lo̱ thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ mi la mi di̱i̱t. Min di̱i̱t ɣöö ci rɛy nhial cɛ yak, cɛ waŋ, cɛ kɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä jɛn thur ɛn ɛmɛ. Rɛy wec kä South Sudan ci ɛn cäŋ nhiam ɛn ɣöö bi rɛy nhial bɛ yak, kɛ ɣöö rɛy nhial kɛn yäŋ ni cäŋ rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ rɛy nhial ti ca lat ɣöö kɛn kɛ dɔŋ kiɛ kɛ ti ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ, kɛ ti ci ruak, kiɛ ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱k. Kɛ rɛy nhial ɛn kɔn tin la cargo ni ti la jiɛn bikɛ jiɛn rɛy wec kä Juba kä bi wä kä state ni tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Kɛ rɛy nhial ti go̱o̱rɛ guic mi gɔaa kɛ ɣöö dee kɛ guic ce̱tkɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëë cikɛ wä cikɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Ɛn täämɛ nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan cɔl la̱r rɛy wec kä Jonglei State kä Uror County kä Pieri, Kuɛl Dhɔl Payam, jɛn gua̱thdan ci riɛk mɔ cɔl la̱r thi̱n. Mɛn gɔaa ni jɛn lo̱ŋ ɣöö thil ram ci jiɛt jiɛn kiɛ thil ram ci buɔ̱n mi di̱t ciɛ jek thi̱n gua̱thdan nyuurɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee yɛn liŋ nyuakɛ jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee kɛn lɛr kɔn in a nööŋ kɛ kä Nuɔr Online TV dee kɛn cua mal a cup kä kɛ. Ɛ jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ ɛ nɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.